Цас мит ӕруарыди. Ардӕм гыццыл хӕдтулгӕ машинӕ ссӕудзӕн. Мамӕ уфта кӕсынӕй бирӕ митджын уарыдис ӕмӕ бырынцъаг у фӕндаг. Мӕнӕ дам ӕм ног фельдшерон пункт сын байгом и цъайы. Миттӕ фснайынц. Цъайы кусын удӕсӕймаг аз. Раздӕр куыстон узал больницӕйы. Хъӕуы уыди фельдшерон пункт, ам та уыди ӕндӕр медпунктмӕ. Фӕлӕ скодтой иу ацы хӕдзар ӕмӕ ӕртыккаг ам кусӕм. Фӕкӕнӕм йе ртагъд ӕххуыс дӕр, стӕй кӕмӕндӕр дохтыр цыдӕр хостӕ ныффыста ӕмӕ сӕ ам хъӕуы йӕ фӕнды йӕ ам скӕнын, уӕд уыдон дӕр фӕкӕнӕм. Ацы хӕдзар мын скодтой афӕдз ами цъӕйы уже. Фӕлӕ раздӕр та уыди хъӕуы. Мӕ хъӕуы цы хӕдзар уыди, нал баззади, ныккалди йӕ пъолтӕ ныттыдта кодтой ӕмӕ нал. Уӕд сфӕнд кодтой, хъӕуы цӕрджытӕ бирӕ нӕу, зӕгъгӕ, хъуамӕ цалдӕр бирӕ фылдӕр адӕм уа, ӕмӕ иу ӕртӕсӕдӕ адӕймаджы хъӕуы хъуамӕ уа, цӕмӕй дзы пункт скӕной, допустим. Фӕлӕ уымӕ гӕсгӕ мӕ сфӕнд кодтой, уым дӕр ӕмӕ ам дӕр цӕмӕй сӕ обслуживать кӕнон, иу се ппӕтӕн дӕр медицинон ӕххуыс уа, уый тыххӕй. Улӕфӕн бон уыди хуыцаубоны. Ныртӕккӕ та мын скодтой къуырисӕры. Уый тыххӕй мӕ улӕфӕг адӕм дзы бирӕ вӕййы. Ӕмӕ сӕ медицинон ӕххуыс куы бахъӕуы, сабатмӕ хуыцаубонӕн бынтон бирӕ адӕм вӕййы, къахдзоныгътыл бирӕтӕ. Ирыстоны адӕм дӕр тынг цӕуын райдыдтой ардӕм, фӕсивӕд. Ӕмӕ тынг ӕхсызгон у уый. Ӕмӕ бацӕуынц, мӕ цы нӕ вӕййы, уымӕ гӕсгӕ алы хабӕрттӕ вӕййы. Ӕмӕ цӕмӕй адӕмӕн афойнадыл ӕххуыс уа, уый тыххӕй нӕ нӕ хистӕр дохтыр Алагир сфӕнд кодта къуырисӕры, цӕмӕй улӕфон, иннӕ бӕтты та цӕмӕй адӕмӕн ӕххуыс кӕнӕм йӕ уый тыххӕй. Ну, афтӕ кусӕм. Бирӕ адӕм мӕм нӕ вӕййы. Фӕлӕ ахӕм хабар вӕййы, ӕмӕ иу адӕймаджы тыхст чи уый вӕййы ӕнӕхъӕн бон дӕс адӕймаджы бӕрц. Хъӕуы цӕрджытӕ дӕр нӕ ӕрбацӕуынц, нӕхӕдӕг дӕр сӕм ацӕуын уырдӕм фӕцӕуын. Ерманӕн хъуамӕ къуыри иу хатт ацы къуыри фӕнд кӕнӕм нӕ участковый терапевт Мажуры поликлиникӕ амбулаторимӕ хауын. Ӕмӕ цӕмӕй уырдӕм ссӕуӕм хъӕумӕ, дохтыримӕ ахӕм фӕнд нӕм и ныр. Фӕлӕ та мын митмӕ гӕсгӕ ӕвӕццӕгӕн фӕкъуылымпы уыдзӕн фӕндаг дзы нӕй дзӕбӕх фӕндаг нӕй хъӕумӕ. Мӕ уымӕ гӕсгӕ куыд фӕндаг, куыд уа, уымӕ гӕсгӕ ссӕудзыстӕм. Алло, да, Фатима? Ну, это связано, наверное, с тем, что сейчас было жарко, сейчас перепад атмосферного давления, ох, похолодало сильно. И поэтому может быть такое состояние. Но вот сейчас себе лекарства не надо ничего пить, просто надо походить, чтобы икроножные мышцы поработали, и тогда сосуды тоже немножко по-другому будет и сердце работать. Угу. Выйди на улицу и походи. Хорошо. Давай, удачи тебе, будь здорова. Мӕнӕ ӕртӕкӕнӕм дон ныссалди, иу ӕртӕкъуыринон донный. Фӕлӕ скӕндзысты загътой уже. Мӕнӕ хистӕр дохтыр лагерон зоны. Стӕй мӕнӕ сыхӕгтӕ нӕм хорз сыхӕгтӕ фӕзӕгъынц, сыхагӕй амонд нӕ ис ӕмӕ ӕххуыс кӕнынц дон дӕр алхатт. Исты нӕ куы бахъӕуы, уӕд. Мӕ куыст, ӕвӕццӕгӕн, ӕппӕтӕй хуыздӕр адӕймагӕн ӕхсызгондӕр вӕййы. Мӕнӕ рынчын тыхст у, ӕмӕ йын цыдӕр ӕххуыс скодтай, ӕмӕ удӕгасӕй баззади, мӕ худын райдыдта. Уым ӕхсызгондӕр мын. Афтӕ нӕ фӕзӕгъынц, мӕн ӕхца дохтыртӕн гыццыл фидынц цыдӕртӕ. Уый, фӕлӕ уже уыцы момент, чи уыцы рӕстӕг, нӕ, ахӕм ӕхсызгон вӕййы, ӕмӕ йой тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, адӕймаг бирӕ сты йой тыххӕй кусы. Пенси дӕр исын, фӕлӕ ӕнӕ куыстӕй мӕ бон нӕ уыдзӕни нырма уал, ӕвӕццӕгӕн. Хотя уже афойнад у улӕфын дӕр, фӕлӕ уӕддӕр мӕм адӕм ӕрбацӕуынц. Хӕдзар дӕр вӕййы. Медицинӕйы кусӕгӕн йӕ царды уаг ӕндӕр хуызы у. Ну, мӕнӕг цӕрынц образ жизни. Вот уырыссагау образ жизни у медработника другой. Уый тыххӕй ма дӕм кӕмдӕр сыхаг ӕрбацӕудзӕн, кӕм уынджы чидӕр цыдӕр кодта. Ерыс фӕцӕйцӕудзӕн уынджы мӕ исты хабар куы уа, уӕд куыд ацӕуон ерысты? Мӕ цы мӕ бон у, уый хъуамӕ скӕнон. Мӕ ӕндӕр хуызы цӕрӕн нӕй мах куысты. Ер ӕхцатӕ дӕр хорз сты алцыдӕр, фӕлӕ адӕм кӕрӕдзийӕн куы не ххуыс кӕной, уӕд уый зӕрдӕрухс се ппӕтӕй дӕр. Махӕн та нӕ цард ирон адӕмӕн афтӕ уыди, ӕмӕ алкӕддӕр кӕрӕдзимӕ кастыстӕм алы хъуыддаджы дӕр. Медицина та это та ахӕм ӕмӕ цӕрын афтӕ хъӕуы. Афтӕ вӕййы ӕмӕ дӕ хӕдзары дӕ куыст дӕр ныууадзынӕ, дӕ цоты цот дӕр мӕм вӕййынц, уыдон дӕр ныууадзын, ацӕуын кӕдӕмдӕр уыдхӕмӕ, куыд куыд хъуамӕ ма фӕкӕсон адӕймагмӕ. Хӕсты рӕстӕджы мӕ мады фсымӕр 16 азы цыди. Цардысты Дыгуры Галиаты хъӕу. Езеты Чермен хуынди мӕ мады фсымӕр. Уый дзӕбӕхӕй цӕрут. Мӕ 16 азы хӕстмӕ ацыди ӕмӕ фӕмарди Курская станица, Апшеронский район, Краснодарский край. Уыди санитар. Ӕмӕ куы амарди, фӕмарди, уӕд ӕй мад нӕ зыдта. Мӕ рыджӕй базыдтой, фесӕфти, без вести пропал мӕ фӕци уый адыл. Ну, фӕстӕ базыдтой мӕ. Уӕдмӕ йӕ мадмӕ фыдтӕ нӕ уыдысты уже, фӕлӕ базыдтой. Мадӕй базыдтам, уырдӕм дӕр ацыдысты. Фӕлӕ уый фӕстӕ мӕ мады мад чи, уый бацыди Фӕснылы санитарной больницӕйы. Мӕ больницӕйы санитаркӕй куыста. Мӕ дзы адӕм тынг арфӕ кодтой. Мах-иу сӕрдыгон ацыдыстӕм уырдӕм, ергыцъыл сывӕллӕттӕй нӕ мады мадмӕ. Ӕмӕ-иу дзы иуылдӕр арфӕ кодтой. Мӕ мӕм куыддӕр касти, фӕлӕ уый та, ӕвӕццӕгӕн, йӕхӕдӕг-иу афтӕ загъта, мӕ лӕппу хӕсты кӕд исчи феххуыс кодта, мӕ ӕз искӕмӕн куы ххуыс кӕнон, уымӕн дӕр исчи феххуыс кӕндзӕн тыхст рӕстӕджы, зӕгъгӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, бацыди больницӕмӕ. Фӕстӕ йӕ чызгмӕ йӕ лӕппу дӕр сты дохтыртӕ, мӕ мады фсымӕр, мӕ мады хо. Ӕвӕццӕгӕн, цӕмӕдӕр, ӕвӕццӕгӕн, мӕн дӕр медицинӕмӕ Хуыцау бакодта, афтӕмӕй фӕхаудтӕн мӕрдон. Лиза, у тебя есть на карточке деньги? 100 рублей можешь положить? Ага, пожалуйста. А то мне там надо скорую вызвать, а я... Привет. Без травм все нормально? Хорошо. Ӕз Буроны цӕрын цӕргӕ ӕмӕ райсомӕй автобусы лӕууӕн бынатмӕ ӕмӕ аст сахатыл ӕрбацӕуы автобус. Бурон, Буронӕй рацӕуы ардӕм, Алагиры гаражы автобус. Ардӕм ссӕуӕм, ныртӕккӕ рудзынгты бынмӕ ӕрбахӕццӕ вӕййӕм, лӕууӕн бынатмӕ нӕм ис. Ну, ӕрбацӕуӕм мӕ куыстмӕ, фараст сахатмӕ. Фӕндаг нӕм ис, фӕлӕ алы хатт автобус йӕ бон ссӕуын нӕ вӕййы хӕрды. Цӕуын автобус цӕуынг ссӕуы онг дӕр. Стӕй афтӕ мӕнӕ нӕ машинӕтӕ ам куы вӕййы, уыдон дӕр нал ласынц. Уый тыххӕй адӕмӕй бузныг дӕн, фӕкӕсынц нӕм уый тыххӕй. Ой, здравствуй. Привет. Доброго дня вам. Пожалуйста. Давай. Удачи вам всем. Берегите себя. Дзӕбӕх кӕцӕй цӕуыс? Мӕ дуканимӕ дзулхӕнмӕ бацыдтӕн. Абон кусгӕ нӕ кӕнӕм, улӕфӕн бон мын у. Кӕд сты дӕлӕ цӕхӕрадоны ӕмӕ нырма мити кусӕн дзы ницӕмӕй. Мит дӕр ма рауардзӕн нырма. Мӕнӕ райсомӕй куыд уазал вӕййы, нӕ уыныс? Нӕуый цард бурон ницы у, фӕлӕ мӕ вопростӕ ис дыууӕ вопросы. Мӕнӕ ацы фӕндаг тыххӕй ӕмӕ мӕнӕ дон тыххӕй. Нӕ дон нӕ бӕззы азыммӕ, особенно айразмӕ депутаттӕ ам уыдысты ӕмӕ сын цыппар литр бутылкӕ хастон, как раз уарыди къӕвда. Мадам аластӕ, мадам рисичкӕнстӕм донимӕ стут мӕнӕ ацы фӕндаг, мӕнӕ ӕргыццыл алӕуут, нӕ цы тагъд цӕуынц машинӕтӕ мӕм кӕсут. Мӕ цалынмӕ ницы фыдбылыз ӕрцыд, уӕдмӕ исты кӕнын хъӕуы. Мӕ цы скӕнӕн ис махмӕ гӕсгӕ? Ницы, айразмӕ хъӕуыхицау ныффыста къухтӕ ӕрӕвӕрдтам, ме аластой, дам, федеральный фӕндагмӕ, дам, гӕпгӕнӕн теттӕ нӕ светофор сӕвӕрӕн нӕй. Хъӕуы астӕуты Мӕ мӕнӕ ам нӕ скъола, йӕ тӕккӕ цур цӕуы фӕндаг, скъолайы тӕккӕ цур. Мӕ афтӕ ахӕм вопрос. Айразмӕ милицӕ дӕр уыдысты, Алагиры милицӕ уыдонмӕ дӕр уыцы вопрос радтам. Дзырдта районы хицау уыди Бутаев адӕмимӕ. Мӕ уымӕн дӕр уыцы вопрос радтам, ӕмӕ дам исты хъуыды кӕндзыстӕм. Мӕ ницы, ницы хъуыды кӕнынц. Куыд уыди, афтӕ ми лӕууы. Ам шахтӕтӕ уыди раздӕр. Мысадоны комбинат скодтой ацы поселокты, цӕмӕй шахтертӕ куыстаиккой ӕмӕ сын цӕрӕнуат уыдаид, уый тыххӕй. Йе ам зӕххытӕ нӕй, кӕм цӕхӕрадӕттӕ дӕр скӕнӕн дзы нӕй. Дымгӕ ахӕссы сыджыт, адӕм алы аз дӕр ног цӕхӕрадӕттӕ фӕкӕнынц. Фӕлӕ ӕнӕуи та адӕм та алырдыгӕй ӕрбацыдысты, фӕлӕ кӕрӕдзи хорз ӕмбарынц. Ӕмӕ мӕнӕ тыхст рӕстӕджы дӕр зиан уа, цин уа, алцы кӕрӕдзимӕ фӕкӕсын ӕмӕ дзурын никӕмӕ фӕхъӕуы. Мӕнӕ гыццыл сывӕллӕттӕ скъоламӕ чи нӕ фӕцӕуы, уыдон дӕр ӕххуыс фӕкӕнынц. Ахӕм хорз адӕм дзы цӕры Буроны. Ирын нӕ хъӕуы хицау уыди раздӕр Реуазты Русик. Мӕнӕн бирӕ сты бакуыста ӕмӕ йӕ цӕрӕнбон бирӕ тынг хорз кусӕг уыди. Нӕ адӕм-иу загътой, махӕн президент нӕхи президент у Русик. Ӕртыккӕ та нӕм кусы ног лӕппу, мӕнӕ Багатӕй Эдик. Ну, суинаг лӕппу у, нырма ног кусӕг у. Мы ахуыр кӕнӕм, уый дӕр тынг тыхсын алкӕй проблемӕтыл дӕр, алцыимӕ дӕр. Йӕ бон цас у аразы ӕхсӕвы дӕр, бон дӕр адӕмимӕ. Садон кабинет нал кусы. Мӕнӕ фӕсивӕд кӕм кусы, ахӕм бынӕттӕ нӕй. Мӕ йӕ рӕстӕгмӕ уыди, мӕнӕ фӕндаг арӕзтой, уым ЕС-ы дӕр акуыстой ахӕм куыстытӕ. Нӕ фӕсивӕд, хӕлд фӕсивӕд не сты, кусын уарзынц. Фӕлӕ сын рӕстӕг нӕ, куыст нӕ вӕййы, мӕнмӕ гӕсгӕ сыл мӕт кӕны адӕймаг. Ӕнӕуи та нӕ хъӕуы мидӕг та нын федералон программӕйы ӕрдзон газы скодтой ӕмӕ хӕдзӕрттӕн алкӕм дӕр ис удобствотӕ алцыдӕр. Ис ма нӕм аразын кӕй хъӕуы, ахӕм хӕдзӕрттӕ, фӕлӕ нырма, ӕвӕццӕгӕн, гӕнӕнтӕ нӕма и ахӕмтӕ. Тыхстдӕр чи уыди, зӕрдӕр цы хӕдзӕрттӕ уыди, уыдон уал сарӕзтой, уыдонӕн скодтой хӕдзӕрттӕ уал. Буроны бирӕ хӕдзӕрттӕ, бирӕ фатертӕ сты хгӕд. Ирыл куыст, куыст хъӕуы мӕ куыст нӕй мӕ цы кӕна. Мӕ, чи йӕ мады пенсийӕ цӕры, чи кусгӕ цыдӕр куыст ссары ӕмӕ уым кусы. Фӕлӕ бирӕтӕ та хӕдзӕрттӕ, фатертӕ сты хгӕд. Горӕтмӕ, горӕтмӕ цӕуынц кусынмӕ, чи кӕдӕм цӕуы, чи кӕдӕм, уымӕ гӕсгӕ. Цы мӕ фӕнды дон скӕнын, бар мӕ бон куы уаид, уӕд ӕз нӕ адӕмӕн, цӕмӕй, кӕмӕй зӕгъӕм, фӕсивӕдӕй адӕмӕн куыстхъомыл чи у, уыцы адӕмӕн цӕмӕй куысты бынӕттӕ уӕд, уый скӕнин. Адӕймаг куы нӕ куса, уӕд тыхст у. Иннӕмӕй та скӕнин мӕнӕ Буроны нӕ дон аразын хъӕуы. Ерорты фаллаг фарсы, Цъӕйы фарсы адӕм цардысты. Ӕмӕ уыцы адӕм дон кӕй нӕ, уый тыххӕй сӕ хӕдзӕрттӕ ныууагътой ӕмӕ алырдӕм та ацыдысты цӕрынмӕ. Доны сӕрты цыди раздӕр хӕтӕлыл дон, ӕмӕ мӕнӕ ӕвзӕрӕстӕ куы уыди нӕуӕдзӕм азты, уӕд уыцы рӕстӕджы хӕтӕлтӕ чидӕр цы адавта. Мӕ адӕм мын уырдӕм дон цӕуӕн, дон сӕм нӕ цӕуы, ӕмӕ уый тыххӕй хӕдзӕрттӕ ныууагътой. Мӕ скӕнин ам Буроны мидӕг доны хабар куы схорз уайд, уый. Иннӕмӕй та скӕнин мӕнӕ нӕ хӕдзӕрттӕ ам цы хӕдзӕрттӕ уыдон сты тынг фидар арӕзт хӕдзӕрттӕ. Ер кӕд зӕрӕдтӕ сты, уӕддӕр сты мӕнӕ Сталин рӕстӕг фӕзӕн сталинские хӕдзӕрттӕ, ахӕм хӕдзӕрттӕ сты, дурӕй амадтытӕ сты. Ӕмӕ се уыцы хӕдзӕрттӕн се ппӕт дӕр хъӕуы фылдӕр хъӕуы капитальный ремонт кӕнын. Тынг ӕвзӕр хӕдзӕрттӕ райхӕлдтой, фӕлӕ ма ермаг чи, уыдон та хъӕуы ӕвӕццӕгӕн капремонт кӕнын. Ӕмӕ уыцы хабар махмӕ ӕз скӕнин, иу та ме ртыккаг хабар, ой скӕнин, фӕндиагӕй. Ныртӕккӕ ам цӕрын иунӕгӕй, фатеры ам. Ӕмӕ ис дыууӕ чызджы ӕмӕ иу Алагиры цӕры, иннӕ та Буроны, фӕлӕ ӕндӕр ран цӕры. Хистӕр чызг фӕци физмат, инженер-медтехникум. Кӕстӕр чызг та фӕци психология университеты дӕр. Ну, къухӕй алы куыст дӕр зонынц, хуыйгӕ дӕр алцыдӕр кӕнынц. Ӕмӕ хистӕртӕ кӕнӕ кусы, ну, нӕу йӕ бон, йӕ астӕухъӕд хъуыддардис, мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ кусы ӕртӕккӕ. Кӕстӕртӕм нӕ мыдыбындзытӕ скодтой сиахсимӕ ӕмӕ бындзытӕ мыдыбындзытимӕ архайынц. Чъизи вӕййы уарын куы рцӕуы, уӕд. Уарын йемӕ раласы змисмӕ чъизи, къӕдзӕхӕй кӕм рахауди дуртӕ, дон кӕцӕй цыди, уыцы адагӕй, уым раласы йемӕ сыджыт. Фӕлӕ мын афтӕ уазал бон вӕййы, кӕнӕ фӕрӕстӕг фӕхус вӕййы, уӕд цы ласинаг вӕййы, уый раласы, мӕ иннӕ къӕвдайы онг сыгъдӕг вӕййы. Буроны нӕ ӕрдз у тынг рӕсугъд. Хорз ран, рӕсугъд ран у. Ӕнӕуи цӕрынмӕ фадат зӕххы тыххӕй кӕй нӕй, уымӕ гӕсгӕ ӕнӕуи та афтӕ тынг рӕсугъд ран у. Ирамоны заповедник ӕмӕ лесхозти зӕххытӕ уыдысты адон раздӕр. Мӕ дзы йе сырдтӕ бирӕ ис. Мӕнӕ йе фарон уалдзӕг мӕнӕ ам уӕлӕ иу цас уыди, иу дыууиссӕдз метры уӕлӕ къудзи, мӕ еу ран арс ӕрцыди, мӕ йӕм уыди. Мӕ ӕнӕхъӕн бон адӕм кастысты, чи дзы къам иста, чи цы. Мӕ рӕсугъд, рӕсугъд бынат у. Ну, адӕймаг куы рацӕуы, ракӕс-бакӕс фӕкӕны бӕлӕстӕм дӕр, стӕй бонмӕ куы кӕсай, уӕд йӕ хур иуырдыгӕй кӕсы, мӕ иу, иу ныв вӕййы. Иу, иу сахат куы рацӕуа, та уже ӕндӕр хуыз ныв вӕййы уже. Ну, адӕймаг сӕм фӕкӕсы. Уарзын ӕрдзмӕ кӕсын. Афтид мӕхи удӕй цӕрӕн нӕй. Адӕймаг адӕмы хсӕн цӕры. Мӕхи бинонтӕ дӕр, стӕй адӕм дӕр се ппӕт дӕр дзӕбӕх ӕнӕниз сӕргас куыд уой, уый мӕ фӕнды се ппӕтӕн дӕр. Тыхст куыд нӕ уой адӕм, мӕ сӕ бон цӕрын, сӕхи дарын куыд уа, ахӕм цард куы уа, уый мӕ фӕнды. Амонд, амонд мӕм афтӕ кӕсы, мӕ мӕнӕ дӕ кӕстӕртӕ дзӕбӕх сты, дӕ хӕдзары дӕ бинонтӕ цы бахӕрой, уый ис. Дӕ кӕстӕрты ахуыр кӕнын фӕнды, ӕмӕ сӕ бон ацӕуын кӕдӕм сӕ фӕнды, уырдӕм ахуыр кӕнын. Мӕ мой фӕстӕ сын уыдзӕн куыстытӕ, мӕ кусдзысты, мӕ сӕхи дардзысты. Уымӕ дӕ кӕстӕртыл дӕ зӕрдӕ куы нӕ мӕт кӕна, зӕронд уже зӕронд поколение дӕн уже, ӕмӕ кӕстӕртӕ мӕт кӕна адӕймаг. Ӕмӕ кӕстӕртӕ дзӕбӕх кой, уымӕй хуыздӕр ницы мӕ гӕсгӕ алы сылгоймагӕн дӕр, алы мадӕн дӕр.